Hello. Cuckoo. Cuckoo. How are you? Happy New Year. You too, bro. Thank you so much. You wanna play again? Okay, let's go. Okay, let's try it. Let's go. Let's go. Aspoň lajkujte, lička, aspoň lajkujte. Děkuju všem. Je čutnou gen ogen. Guys, lajkujte, máme co dělat, guys, tam má hodně lidí. Sebe jelom, ችግር የለውም ግን 30 Děkuju, má tam hodně lidí. Guys, double for the first one, double na první dáreček. እድል እኮ ነው። Já tu už nechci bejt. Don't send any gift like as you know. Ponožko, cože? A kde chceš bejt? Lajkujte, ličky, lajkujte. 41 level ነው ደግሞ እኮ Januško, děkuju za lajky, děkuju. Zabal! Ach jo, lidičky, tak co vám je, lidičky? አንተ የሰው አትዩ ተው በአስር ሰው ሙኩንትን Velmi špatný! Práci nechci. Makej, dostaneš prémie, ponožko. Ježíš, komeťačko, čauky, zdravím tě. Jak se máš, komeťačko? Nějaká malá viničně. Jo, Mončo, no, kašlou na to prostě, víš co. Pátek mají pauzu, prostě tak na to kašlou. Pojďme lidi, lajkujeme, sdílíme, děkujeme všem, kdo jste dorazili. Guys, potřebuje každý růžičku. Guys, everyone rose, každý, kdo jste tady růžičku, guys. Každý, kdo jste tady růžičku, pojďte, guys, růžičku. Why? Sinti ያወራል ይዞኝ ፍላወር ጋይስ ፍላወር ሙሉ ጋይስ let's go floor guys everybody see thank you so much ጊፍቱ ምንም እያየሁት አይደለም ማርያም ሶሪ ሲዲ thank you so much guys let's go አሁን እንደዚህ ነጮች ከገባው ማለት ነው ከምር እኮ ነው ግን ከሀበሻ ጋር ከአንድ አይነት ማህበረሰብ ጋር የምትገባ ከሆንክ ማለት ነው አትቀያየርም ስል እንትን አትልም ንጮች ጋር ስትሄድ ግን ላይክ እንትን ይሆናሉ ተቃላችሁ ቲምወርክ ያደርጋሉ በቃ ይተጋግዛሉ ያኛው ትንሽ አንበሳ ያኛው ትልቅ አንበሳ ያኛው ዩኒቨርስ ያኛው ሁሉም የሚተጋግዙት ማለት እዚህ ምንም ነገር ብዙ ነገር እንዳትሰጡ ጋይስ እሺ በትንሽ ነገር እናሸንፈዋለን ሌላ ቦታ ላይ እንጠቀም እንዴ አሁን ሽፋኑት ጌማ አይደለም ሰው Let's go, Teo. Halil komuko? Ty jsi cute, Eli, vy jste taky cute, ale pojďte vyhrát, lidičky, 12 bude. Nein, guys, die ያየሁት አይደል ችግር የለውም ሲኒቲክ ሰዎች ያየሁት እኮ ገና እኮ አንድ ሰዓት ከምናምን አለ Pomohlo ta rukavice teda nakonec, no mamikinu mistři, no, gratuluju. Tu parles français? Lajkujte, ličky. Asi prohrajem, ličky. Minutka 40, ty vole, no. Betty, děkuju za sledovačku. Komeťačko, proč chceš na okno, co? Komeťačko, chceš mi něco říct? Lajkujte, ličky, lajkujte, no, prohráváme jak blazen, tak to by musel být nějaký velký snák, kdyby někdo chtěl, tak samozřejmě budeme rádi, ale moc to nevypadá teda. Ponožko, prosím tě, děláš si srandu. Lajky vám řeknu tak možná na závěr. No, děkuju. Adelko, děkuju. Drahoušku, čau, čauky. Drahoušku, nechceš to snipnout? Drahá, moje, nejdražší. Hajzle, jdi krmit naše dítě. Jaj, Ponožko, ty jsi teda zlá, tak co ti je? ማለት ቆይ እንትን ጀምራል Emičko, posílám aspoň pusu, no. Mám rukavici, no a Víku jsme v prčicích, aj bez rukavic, aj s rukavicema, aj se vším. Kaž 30 sekund do konce, někdo co na závěr. ሁለተኛ ጽፈሻ ያለሽውን ስም ሁለተኛ ጻፈት ብቻ በብሎግ ነው ማጠናገረሽ ከዚህ ቤት Pozdravíš mě, čo? Emanueličus, no. Emička dala rukavici. Guys, zkuste něco do rukavice, guys.
Zkuste něco do rukavice, guys. Snipe! Už nejsi tak slavný. Bujasi. Pěkný večer. Kašenefe jenom የሚገርመኝ ማለት ነው. Tak prostě ty vyhodíš. Kamo, proč? Proč dávat ty rukavici? Thank you for the game, thank you. Okay, thank you. ሄለን ከማን ጋር ነች ጋይስ? ወይ ምን አለ ቀደም ከሄለን ጋር ቁጭ ብዬ በተጫወትኩ ኖሮ። ሄለን ወርቅዬ ኖ ከነጭ ጋር ገባለሁ። ቆይ አሁን ነጭ ከምንም ከዛም ከዚህም ጎርጉሬ ያመጣለሁ። ቆይ ጋይስ ነጭ ጎርጉሬ ጎራጉሬ ያወጣለሁ። ሄለን የምትጫወች ከሆነ ነይ እያለች ነው ብሏት ጋይስ። ሄለን ብቻዋን ማለት ነው። ራባ ደግሞ ማን ነው? ራባ ማን ነው? ሄለን በጣም ይቅርታ ከማልወደው ሰው ጋር ያለሽ ማርያም፣ ልጅቷን አስወጥተሻት በኋላ እንጫወታለን። ናች ዲስሪስፔክት አይደለም እንዳር በማርያም ጨንቀኝ እኮ ብቻሽን ነይ በሏት። ሄለንን ብቻሽን ነይ በሏት። ጋይስ ከዛኛችሁ ልጅ ጋር ነው ያለችው። ሃው ዱ ዩ ቲንክ ምን እናድርግ? እንደውም አልፈልግም። ሄለን ብሏት ጋይሲ። ሜምበር ሁኑ ጋይስ፣ ሜምበር ሁኑ። እሺ ቴንክ ዩ ሶ ማች ሲዲ ሜምበር ሁኑ። ራባ ጋር ተጫወት። ራባ ማን ነው ጋይስ? ራባ ማን ነው? አረ ሄለን ነይ ብሏት በማርያም ሄለን ነይ ብሏት ጋይስ። ሄለን ነይ ብሏት ጋይስ። ሄለን ነይ ብሏት። አረቡ ራባ የሚባል አረብ አለ እንዴ? እሱኛው አረብማ አንችልም። ብቻ መጨረሻ ላይ በምንም ሳትሰጥ ቆይተ 5 ሰከንድ የምትላለቻ 5 ሰከንድ ብላ ስትቀር እዛኛው ካልሆነ እንጂ አንችልም። ሰውዬው እንዴ እዛ ያለችው ሴትዮ አይታችኋታል? ማርያም ግን ጌም አለው ባዩ ማለት ራቺ ሰዎች ፋኒ ነው ናቀከው ኧረ አይደለም ጌም እስከምንጀምር ትንሽ ከሚስታችን